If you enjoy Gaeilge Weekly, want to begin feeling truly confident speaking and using the Irish language, don't forget to become a Learn Irish Online member today. I'm not going to bore you with the details of it. The membership contains so much that we'd probably be here all day. What I am going to say is head over to patreon.com/Learn Irish Online and sign up for a free trial today. If it's not for you, you can cancel anytime, but last year 92% of all signups continued past their free trial because it immediately helped them with their confidence as Gaeilge. How? By getting them using the language from day one and not just teaching token phrases or outdated proverbs. So sign up today at patreon.com/Learn Irish Online or on the Patreon app to start speaking real Irish with real confidence. Hi folks, Mods an Mhaith, fáilte ras week on so. Céchfuiltib solam go gachrad go ma libse an tachtan seo míle buchas as a bheith ag tiúnal isteach míle buchas as a bheith taciúb le Gaeilge Weekly agus Learn Irish Online rih a thosaíomaid an tachtan seo agus cínta go bhfuil mé an dearmad a dhéanamh seo muna dearm díreach an é so seo an fá óil mé chur an teachtarach nó an fógra seo ag tús an fud chéile ní bhaid EAGRÁN sa Gaeilge Weekly nó ní bhaid EAGRÁN nua NÍOS ag teachtamach an teachtain seo thugan. Ok, so tá an teagran seo ag teachtamach ar an 8 láideag mí meitheamh, ní bhaid aon Gaeilge Weekly ar an Google lá is fiche agus an sin ar an 10 lá míúil baimidir ais mar is gnách. Cén fá? Beidir go mín tú explain cén fá a th líonta seo gach gá nó trí bhí a thugann sé seachtain sir. Well, orintha bíonn sé just chun sos a thuirt domsa agus tá mé géirí go bhfuil an pulchréile chomh maith mar is féidir agus orintha chunaí sin a dhéanamh just caithfidh tú dul beagnaí níos muile agus quality over quantity agus sos a thuirt de tréin is chuile rud eile ach de gná bíonn sé margheall go mín méid déanú sais bulk record ar lean content eile agus lean físeánaí is pulchréiltaí eile. So an rud a dhéanam margheall go mín pulchréiltaí agus físeánaí ag dul amach gach seachtain ar Patreon ar an LIO membership. De gná tógam seachtain amháin bíonn méid déanú bulk record ar gachród beidir déanam 5 nó 6 pulchréile 5 nó 6 físeán agus gobar go chrua ar fa seachtain amháin agus an sin bíon gachrad le Patreon déanta ar feadh 2 bhí. So mar hampla an teachtain seo gan ba mé site sa síochan seo inbhfuil mé díorchanis agus ba mé gobar an teachtain ar fad ag déanam pulchréiltaí físeánaí difriúla agus ba na pulchréiltaí is físeánaí sin ag dul amach ar Patreon agus freisin ar YouTube, Instagram, átainna difriúla ar Learn Irish Online iri míúil agus mílúnasa agus an sin cílíonn sé sin iri míúil agus ri mílúnasa aríis is féidirlam díú isteach ar Gaeilge Weekly EAGRÁNí maithid Gaeilge Weekly a chur agus níos mháma a chathú ar an flagship podcast ar an príomh pulchréile a d'ágin an seo ar Learn Irish Online agus sin Gaeilge Weekly. Ag labhairt faoin seo, míle buchas le gach duine a cheol teachtarachtaí isteach an teachtain scáte maidir le EAGRÁN céad is carcha chathair agus dúirt landíní gur bhain siad soirtaitheamh as éisteacht leis an scéal a bhaineann le saoil Patrick O'Connell agus an saoil dochreide a bhí aige. Agus go mín neart daoine freisin ag rá lomsa go daithníonn an 6 nó an chinál seo sin lo. So cínta go mai níos mó EAGRÁNí sa todhchaí maidir le stair na hÉireann, maidir le scéaltaí difriúla. Ní léon simá a bheith labhairt faoin níl sam. Coga cathartha bhí agén nó 952 go 953 nó aon rud mar sin nó deimhléire ach rudaí nach bhfuil mór an aithne ag daoine orthú beidir scéaltaí dhaoine difriúla, beidir Mavericks difriúla cosúla Patrick O'Connell, beidir rudaí a bhaineann leis an sport, beidir rudaí a bhaineann le mar hampla na Airforts mar in éireann mar dúirt mé hana cúpla seachtain in faoi Airfort Chonacura agus Airfort na Sunna comma go minic bíonn scéaltaí anna samúil agus orintha anna granmhar comma ag buint leis na Airfort agus na háitna i forúla seo timpeall na tíre. So man tá aon smaointí agah maidir le scéaltaí, maidir le daoine difriúil ó stair na hÉireann le a hell bí a dagwalm mar an rud faoi seo ná tá mé géirí sais obscure stories a dhéanamh agus tá mé géirí seo a dhéanamh níos mó ar Gaeilge Weekly agus níos minicha
Ach an rud town ná mar ghfuil siad obscure tá sé Jackar chun fiú smuoine faoi, tar éis nach airport man senior Horan agus Patrick O'Connelly ní cheapan ghfuil aithne agamsa ar mór an daoine eile nó mór an scéaltaí eile ó stair na hÉireann. So le hell má tá aon scéaltaí nó má tá aon daoine agamsa bíad agollam agus cinntim go méich mé an smuoine faoi beidir EAGRÁN a dhéanamh orthaí éir nó orthú sa todhchaí. Ag labhairt faoin stair, caiimar an ghfuil méid dul tríd tréimhse faoi láthair ina bhfuil a lán simam ar an stair. Agus cosúla gach den eile bí mé ag dul síos rabbit holes difriúil agus a géon puinte áirithe bín simam I rudaí difriúil. Os beidir fa tamil bín lán simam sa sport agus F1 agus snooker, soccer, Pelghwailach ag labhairt faoin pelghwailach tá mé ag déanú an legan seo den fud chreile díreacht éis an tarings le haid bouta a trí san All Ireland Series agus wow nach maid deir seachtainna iontach a ginn de chluí difriúil le curí in á or de wacha muinecháin in á chun na hirbhí nachcha ceapam muo in á chun na mí agus comála sin tír chunal ag dul go porch an chrócaigh dear brenn arás agus béidir go mai seans ag na jobs agus tá mis lánsáasta mar chailmhach an bheith díreach tríd go dtí na cluichí ceathir ceannis. Bhí beagnaí ná a ginn caiimir rá leis na tarintí rih seo ag immert na childara agus ag immert ina chundain hirbhí agus an dách lethe a bheith hálan sin I móthir na trá in áileamh ach listen sin an bailachcha hen sé blian eile ba tarint ó níos Jackar a ginn cínta agus tá méid tanú go mór leis na cluichí seo go háirithe ag cuirí in áir do wacha agus blách lia in á tír chunla. Ach rinas tá a lán cainte déantam le déine ar an sport agus ar scéaltaí agsúla a bhaineann leis an sport. Ach orintanta beidir téim trí tréimhse agus bíon gafa leis an ceol agus éisteach le an ceol le ceannach cúpla records le haid mar seintar a cearnaí atá an seo san órsána sa bhfuil. Ach bhí láthair tá mé ag dul trísáis tréimhse history mar deir na colony ar Instagram I'm in my history era agus kick of cringes tá an frása sin. Ach I gcónaí le blianta bhí simam sa stair bhí méid déanam staidir ar an stair don orteist. Fiú mar chuid de me chéimnar bhí mé ag déanam staidir ar an iriseoireacht in Ollscoil Limní bhíarm gá art subjects a dhéanamh agus fioch mé an Gaeilge agus an polítíocht agus rií má tá ag déanam staidir ar an polítíocht. Buinn se leis an stair mar ní féidir leat staidir dhéanamh ar polítíocht an todhchaí caiidú bheith ag déanam staidir ar rudaí a tharlas polítíocht ribhe. Ach beidir sin rud actually a bhíon mé gra why didn't I cin fá nach nearna mé go dtí an Ollscoil agus staidir ar an stair. Níl éon regret samnar in mar sin ach tá sé dom méich mé arás an éis sé gábhils thugteag ag smuoine faoi beidir an Ollscoil bhrálam teangacha agus an stair a dhéanamh beidir náit an iriseoireacht. Ach ag an am bhí mé gafa leis an iriseoireacht agus gafa le a bheith ag scríomh is rudí mar sin so sin cearclár agus. Listen, tá mé an sonis is sa bhfuil ag déanam fud chréile trí bheán na Gaeilge ag labhairt leis na mílte daoine timppla an domhan so ní raibh sé róghanna sa deara agus le cúnaidé tá rudí fiú níos fearr os mo chóir sa todhchaí. Ach I gcónaí bhí an simam sa stair bhí sé mar an tábhar sfearlam sa scoil go háirithe don orteist tá syllabus ionach don orteist den éireann ar an stair domsa réanos mar tá lán simam is stair an fihuaís. Really éon rud a tharla ribh an bhliain níd ag céad níl mór an simam ann mar tá níl sam tá sé ní mé gra nach chuil sé tábhaach ach tá sé fada sin wein agus tá sé fadó tá sé deacair chunáis to relate to it mar dearfa agus chun é a hiiscint. Le gachar eile fiú tá tú ag labhairt faoi whatever an dara chugad damda tá tú an smuoinú well bhí me sean hisismothirí bio nuair bhí an dara chugad damda ar siúl tá pitsaí agus tá físeánaí a gin tá an rud ionach seán is tá siad an upscaling agus colorization de lan sin físeánaí sin so agus mis ag fáú níos ag féchtan ar gacród
ón dar cogad damda bhí sé dubh agus bán. Agus fóstá an chuid is mó gin content bhí mé an rá gin content ón dar cogad damda gin fusid ar dói sin an focail ceart atá ní content gusúil gur gach duine ón ghearmán agus an bhreatan ar Instagram nó Snapchat ar an am. Ach an fusid ón am sin fóstá an chuid is módsa dubh agus bán ach pís le písa tá daoine ag athrú agus in anáis colorization agus is dócha leis an intlacht théirge agus an AI tá sin an athrú anis go dá agus tá sin den an quality nó cháilíocht níos fearr a chur ar. Agus ceapan gúil sé sin an a tábhad a gurnóid tá sé cool tá son féchans ar rud éigen ó 7 ó 8 nó a fiú céad bliain ó hin agus a bheith in an éáil le dá agus bheith in an éáil níos soléras chuir a deile. A comála sin domsa rénos caríonn sé lumpsa chun tuiscin sa bheith am ar bhí na daoine seo díorchasú lumpsa. Fiú bidú goil sé seo beag ní eisteach ach fiú bín méid fécint ar sonraí anna bheoga. Fécint ar na físeánaí sin ó beidir ón dar cogad damda ón chéad cogad damda. Agus bín tú fécint ar beidir an Adam's Apple atá ag lead amháin nó bín tú fécint ar an stubble atá ar lead eile. Agus dearann tú sin an stubble céan atá amsa nó an Adam's Apple atá amsa agus táid díreach mar an ggéana mar chuoine níl sé seo orintanta nuair atá tú ag beidir ag léamh faoi rud ag an na hála mílsa bliain ó hin tá an saoil cód difriúil siúr an sin agus mar nach chuil físeánaí a gcín agus fusid difriúil a gcín ón am sin tá sé dachar chunáis tuiscin se bheith ad ar có dachar sa bhí sé le na daoine agus just chun tuiscins generálta a bheith ad ar cad a hála. Ach le rudaí a hála sa fihuaís mar ghfuil físeánaí agus mar ghfuil íomhána a gcín ar an tréimh sa sin domsa rénos tá sé bhád níos éasca é éiscint. Agus sin ru bháin a hatníon lo madra le star na hÉireann. Now, listen ar nói té star na hÉireann arás bhád níos luútha ná 9 ach de an ná nuair tá tú léomh faoi star na hÉireann sa fihuaís agus an éireann atá a gcín na léithní seo. Tás níon gacrad ag 9 nó beidir an Dublin Lockout cúpla bliain ribhe. Agus sin go cinnta cresin mar hampla rugú ma seanhis mothirí sa decéid sin rugu sí 9 9 3 so níl sé có fada sin tá siad an mar bhané ar nóíach tá tú an nasc a eáil agus ní chaithí tú dul siar có fada sin chun a bheith arás ag an am sin mar hampla bhí éimean debh léire mar cheant in na ceannairí ag éiríach na cásca in 9 agus is cuihann lom agus níl mise ach 26 anis rugus sa bhblin 2000 mé is cuihann lom nuair bhí misisiú rang 6 dúirt múnsar a bhí a gcín linn an ní raibh siise ró cheanóinrad ach dúirt siise linn gur chruc siise lábha le éimean debh léire. Mar ní bhór éimean debh léire bás go dtí an bhblin 9 So ar nói bhí sé mar an gnáród, bhí me hisismóirí me bhirt hisismóir féin bio ag an áir sin. Bhí sé mar an gnáród ag an am sin agus fós tá neart daoine bio a chas le éimean debh léire agus bhí sé sin mar cheant na cheannairí éiríach na cásca. So an rud bhfuil mé gurí rá ná an rud cool domsa le star an fihuaís agus star na hÉireann ag labhairt faoi gacra a hála ó éiríach na cásca go dtí an Good Friday Agreement in 9 agus sin rudaí ó bhfuil mé ag léamh futhú faoi láthair ná níl sé có fadahhain agus ní chaithí tú dul siar có fada sin chun sricú ar an am sin. Ceapan go an star fear hábhaach, ceapan go feictar é seo na léithintí seo tá lán daoine timppla an damhnaigh déanana dearmad ar an star agus tá si déanaan de botún céanna a rinneú na bliantó hin 8 nócha blian ó hin agus 100 blian ó hin agus níl chuna bheith im a snab agus gur bhil má dhéon tú stad ar an star níl tú chun na botún sin a dhéanana níl sé có simplí sin ach tá sé fear hábhaach is cuihann nuair bhí mis sé déanana stadtir ar
an chastas hóisreacht an junior search in éireann beidir an dara bhlín an tríú bhlín agus bhí múnsar dar bhanam tá mé an slina rá Mr. Sherry an tanam a bhír agus chur duine ag an ceist déir le cin fá agus bhí seisna ag múna na stara so chur lád ag an ceist déir cin fá óilmid ag déanna stáidir an stair le cin fá bhfuil sé tábhaach agus bhí rud ag an anna simúl aige le rá dúirt sé tá sibse agus tá sé tábhaach go bhfuil sibse ag déanna stáidir ar an stair mar chun tuiscint sa bheith ad ar cén fá a bhfuilmid san áit a bhfuilmid inis agus cén fá a bhfuil an dain mar atá sé inis caithí tú na rudaí a thar le roimhe seo a thuiscint. Sé simúl as Gaeilge ní léon focail ar the past, in Maryland dearan muid to study the past or to study history. Ní léon focail actually trí bheán na Gaeilge chunará the past, just dearan tú roimhe seo nó an stair ar nóí láthí history. Ach, chun tuiscint bheith ad ar anis agus léon seo cai tuiscint bheith ad ar an stair agus ní gachar ach fiú tuiscint generálta. So, cheanna mé leabhar le déine ar aonos agus tá sé na tíisiigh le Ian Dale anna simúil agus go bunsach tá easta bháin nó cabadéal bháin scríofa le haid gach tíiseach a bhí ag éireann ó WT Cosgrave húsanis go Mícheál Martin. Agus an simúil sin tíbh siad de leabhar amháin pís le céim le céim chun an ahrú eáil ó conas bhí éire mar hampla níte fédó nar thosaí WT Cosgrave an chéad tíiseach a bhí agén gotí an lád an Nniuhann agus céad bliain agus tá gach duine nasca mar hampla rih Mícheál Martin bhí Simon Harris Simon Harris bhí Liam Radker rih Liam Radker bhí Enda Kenny agus an sin téantarráis tá direct link nó nasc díreach ag dulráis go WT Cosgrave agus an chéad tíiseach a bhí agén agus ansimúil chun féchant ar an méid sa rudaí atá i máthéil san is nach méic an sin nó nach méic éasagam cin fábhail siad an sin muna méic aithne éigean nó muna méic tuiscint éigean sam ar an stair. Mar hampla bhí mé ag éisteach le lán rudaí le déanaí faoin Good Friday Agreements chuin tú on chéasta agus dí ra mé rid ag smuoin na mór an faoi roimhe seo i a héal mar rugadh sa bhléon 2000 mé so ní ra mise beo i rit na triblódí agus níor hála sé gus mis ag fáú a níos agus cinnte aon duine níos sinna ná mé haon bhí sé anna difra libse mar ag gánaí an rud a dear an daoine ná rit na seachtaidí na thugtaidí na nócadí an éireann fiú sa phoblacht agus deisceart féchtú ag dul timppla háte sa chóir beidir agus an radio arsúil agus Protestants killed in murder campaign or Catholic killed in bombing or Canary Wharf blown up in London no rudí sola sin agus bhí an tá dear gormsa marall gur rugu agus tógu sa náisiís mé haon agus ní rán na rudí sin le fáil ach a rís chun tuiscint a bheith ad ar sin ráid cén fá nach rán na rudí sin arsúil caiid tú a bheith smaoine, okay, well cad actually a hála mar bhíon rudí seo arsúil stop siad so cad a hála agus an sin a géisteach le cóin tú on an chéasta agus na scéaltaí a bhaine le sin agus cin chuí a tháina gacrod le céile bíon tuiscint bhád níos fearr agus bhád níos duimhne ad ar chunasatá éir chunasatá túisceart éireann na léithintí seo. So pís le písa tá méid dul tríd na leabhar seo agus just tá mé sais mar history nerd le lán rudí rís maidir leis an fiú ceant an rudí don séirecha leis an stair agus bheith léomh na leabhar seo maidir leis an stair ná ní léon sais trórán ar an méid ó bhfuil tú an léomh agus féchans ar mar tá méid sin tíortha mar hampla bheith tú an na blianta a chathú ag léomh faoi stair na hÉireann agus rudí difriúla a tharla in éireann agus dúsceart éireann agus átainna ar Ileán
agus an sin tá céad san nócha trí tír eile timp an dain ó na Stát Aontaithe go Gambia go an Sapáin go an Astráil gásanna ar phreola so cínsa iad a héal níl an tána chun léomh faoi gacrad chun féchans ar gacrad agus orintanta fiú nar bhín mise ag beidir ceannach leabhar nua agus ag éirí níos staidir dhéanamh just beagnaí níos mó ólam faoi tréimh sin nua ó stair an dain nó an stair go an rád tá si zachar chun fiú ceann a fiocu agus rá oké ba si seo simúil nó tá mé géirí rudí ólam faoi lán tíorthad ar friúil agus le lán tréimhsí ar friúil a caiimé ceann amháin a fiocu agus sú le bheith an sin ar Netflix agus i géirí beidir sreat televíse nua a hosú agus tá sníon tú le ceann amháin agus tar éis cuaig nóméid dearan tú there must be a better one out there agus ar bhríonn tú go ceann ag an eile orintanta tá si dechar chun díúras teach ar cheann amháin ach sin an rud a bhfuil ar siúlam na léhandaí seo ag léamh fiú na pulchréidlí na chun na pulchréidlíon tuachta sam go minic ar an seo bí me leabhart fao kickoff má is atá pulchréidlí ach an méid podcast mu in sin a bhainein le stair na hhéireann a bhainein le scéaltaí difriúil agus aglaví chomh má an áit just a bheith ag éisteacht le ó cad a tharla leis an Good Friday Agreement gohfuil aglavlí an sin le Bertie Ahern agus le John Hume agus na daoine difriúil le Pórteach sa choinn tú seo agus just gohfuil tú an sais first hand information all in áit na rudí a tharla 5 bliain ó hin tá sé well this account says that this person might have been like this tá sé bhád níos fearr marall gohfuil an tólas go dagann sé dír ón duine a bhí ann ag an. Tá World Cup arsúil tá chun damhanda arsúil agus caiimime rád níl méid fécint ar mór an Z tá lán fána le sin ceanháin just níl sam ceapan cosú le lán daoine níl an sais World Cup fever am marall gohfuil an méid sin seafóds timppel ar an gurn down de seo ach níos móna on rud eile ceapam ná just an tám a bhíon na cluichí ag tosú. Agus bín sé orháin níos déanaí domsan seo sa sláán so deagná bín sé le 7:00 10:00 thar am sin agus an sin bín rá cluithe i rit na híthe ag 1:00 ar maid sin ag 3:00 ar maid sin so tá sé dachar réalaí agus mis ag tafaidú anneo ar an lún tá an Spáin ag immert sinna Cape Verde agus ar dói cé bhfuil minn seo sa Spáin ba mé agsúil go mór go múthaí nó fiú go bhuihí Cape Verde cóscóir in áin na Spáine cé bhfuil sé sin beagnaín unlikely cínsa ach féic sé ionach mar an taon éireannach atá ann ag an gurn damhanda seo tá sé gimmert le Cape Verde Pico Lopes ó Crumlin ceapam Gras Crumlin é áte gan amach lia a ceapam Gras Crumlin é bín sé gimmert le Shamrock Rovers tá sé ina chónaí in éireann le a héal ar fad ach níl sam an bhfuil athair nó seanarthair aige as Cape Verde. Man bhfuil is ad cá bhfuil Cape Verde tá siad mar grúpa Ián tír a ann agus tír nafsblách is cruile rud mar sin ach tá siad mar grúpa Ián in acha leis an Afric. Má tá tú ag an Canaries atá mar chuid in Spáin agus Madeira mar chuid in Portugal agus just leanan tú a rá ó Yas an sin strechan tú ar the Cape Verde Islands nó Cabo Verde mar a dzeirtar gan ná se Spáis agus ceapan as an Fortune Gaeilge agus sin antseanga atá acu hallan sin tá an Fortune Gaeilge agus Creole acu chomá níl sam céan atá acu mar an príomhtheanga. Ach tá siad san cálaí thud an chéadúir don chur an damhanda agus bín Pico Lopes ag immertló mar ealhfuil chlán as Cape Verde agus má tá on simad sa scéil seo tá seanán a simúil mar actually bhí teachtarcht ar LinkedIn seolta go Pico Lopes ceapam 3-5 bliana ó hin ó an FA an Football Association atá acu nó an Federation atá acu i Cape Verde agus dúirt siad agus ceapan gur sé scríofa sa Fortune Gaeilge an bhfuil chlán as Cape Verde ad sa thulamid gohfuil chlán agus an méchéin simad teacht an seo nó beidir gléach a bheith agén le chéile chun labhart faoin de seo chun teacht agus immert le Cape Verde. Agus thu sé go dtí an spam folder i LinkedIn agus ceapam
Gowaca Pico Lopes ach dúirt sé tá sé scríb teanga eile cinnte gur spam atá agus gur bas account atá agus níor ghlach sé leis nó níor cha sé an am churbig féchans ach an sin beidir blian in é sin for sé teachtarach eile scrífa I méle an or seo ag rá do you have Cape Verde family and also do you speak Portuguese? Agus dúirt well, I don't speak Portuguese, I do have Cape Verde family agus an sin cúpla mí in é sin bhí sé I Cape Verde ag immert. So do chreide agus ceapan goil sé an cool banse le peladóirí na hhéireann na leihandí seo go bhíon Troy Parish Hall an sin in Alkmaar fiú níl sé in Amsterdam, tá sé in Alkmaar áit ag an beagna níos obscure chun dul arás faoi an rud ar am ag rá faoi rive an scéal sin le Patrick O'Connell blintó hin céad blin ó hin inis ag dul gan sí an Spáin agus inis Pico Lopes ag immert le Shamrock Rovers agus ina chónaíam lá clia ach is as Cape Verde a chláán agus ag immert hall an sin agus is dócha rit na blinta tá méid sin imreirí ó thiortha eile go háirithe ó hasanna tar éis imeacht le héireann gur ní féidir na bheith tuairt amach a gur bhfuil cin fáin nach bhfuil sesin ag immert linne ach an cool agus thunig mé go raibh Fhí seán hús ag an Irish Independent Dan McDonnell an tíiriseoir atá acu muhin sin san stáitíntia rinne sesin agalibh le chláán nó ban chéile Pico Lopes agus tá siad san muhin sin agus just scéal anna cool agus cinnte go mai sin mar ceist sa pub quiz ag an fiche nó tro blian who was the only Irish footballer who played in the 2026 World Cup. Oh, actually, who actually go mai session mar an tain pelador éireannach a bhaid gimmerts sa churann damhanda sa decade seo mar an óig gábhils fithedó an tain churann damhanda eile sa decade seo ní rá aon éireannig ann. So scéal an cool cínte go mai sé an deacradómh in an Spáin ach béidir sa dachlathe ní mé cínte actually céhíad na fur na eile sa grúpa béidir go mai seans acu chun cúpla pointse agus béidir chun leanant rá chuig an chéad báta eile. Ach a rís feic sé simúl chun béidir EAGRÁN sa Gaeilge Weekly a dhéanamh ar scéal cosúla sin I gceann bliain ag fécintir scéal Pico Lopes agus an éireannach seo an lead ó Crumlin seo ag immert le Cape Verde ag an gcuireann damhanda hall san stáitíntia in na favourites in na Spáine sa chéad cléthe. So anna simúl agus anna síimsúil ar fad agus sin iad na sáis rudaí níháin stair na hhéireannach scéaltaí na hhéireann a hat níon go mórlam na leihantaí seo. So, táid san deire a chur leis an bud chréile an tachtain seo le EAGRÁN. Céad is carcha chuig míle buchas as a bheith ag éisteacht gais agus míle buchas mar scanach as a bheith taú leis an bud chréile. Mar dúirt mé ní bhaid aon Gaeilge Weekly an tachtain se thugan beim drais ar an dair lá méúil. Míle buchas as bheith géisteach le rá mé libh míúil dochreidón smaoinú go maidir sa dara leat an bhliain an chéad ó eile a bhéismid ag labhairt le chéile ar an seo ach sin céadh tapaí is a haon an bhliain agus sin beidir mearú eile chun taitnamh a bhaint as do chuid deama mar taon sé go tapaí. Má tá tú géirí ó bhád níos mó cosúla seo ná din dearmatondul go patreon.com/learnirishonline sin patreon.com/learnirishonline agus tríal sir in asca a thosú ar an membership ar an máilíocht agus cínta go maiid sé mar an céim is tábhachtaí a ghlachaí tú le fólam na Gaeilge. Míle buchas, slán agus beannacht.